Чӑваш Енри пур шкулта директорпа ирхи апат ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑшӗ пӗлӳ учрежденинчи яваплӑ специалистсемпе пӗрле ачасене вӗри апатпа мӗнле тивӗҫтернине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗнӗ проект пӗлтерӗшӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер шкулӗнче кӑсӑкланчӗ. Питӗ вӗри, тутлӑ яшка. Тӑварри ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ. Тутлӑ-тутлӑ. Мана питӗ килӗшрӗ. Килти пекех. Килтинчен те тутлӑрах, наверное. Ҫапла ашшӗ-амӑшӗ шкул апатне тытанса пӑхса ӑна хак пама пултарать, унӑн техӗмлӗхне шута илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех апат температурине те ятарлӑ градусникпе виҫеҫҫӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн унӑн 40-45 градус пулмалла. Кӑтартусене ятарлӑ таблицӑра ҫырса пыраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ комитечӗн ӗнтӗ эпир кашни кунах килсе тӗрӗслейместпӗр. Уйӑхра пӗр виҫҫӗ килсе тӗрӗслеме тӑрӑшатпӑр ҫавах. Апат техӗмлӗхне тӗрӗслеме тӑрӑшатпӑр. Ачасене апат мӗнле ҫитереҫҫӗ. Ну, пире яланах килӗшет мӗнле ҫитерни ашшӗ-амӑшӗсем яланах кӑмӑллӑ юлать. Поварсем питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Ачасем те Калаҫҫӗ ман кунта икӗ ача вӗренет. Ачасем те калаҫҫӗ, питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ тесе ҫисе тӑранмалла мар, татах ҫиес килет теҫҫӗ. Рацион пуян-и, порцисем йӗркене тивӗҫтереҫҫӗ-и, пахча ҫимӗҫ ҫителӗклӗ-и? Ятарлӑ ушкӑн директорпа пӗрле тӗрлӗ ыйтӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Столовӑйри тирпей-илеме те, чашӑк-тирӗк тасалӑхне те сӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Вӑрман Ҫӗктер шкул столовӑйне тӗпрен юсанӑ, хальхи вӑхӑта тивӗҫтерекен хатӗрсемпе пуянлатнӑ. Таса та ҫутӑ вырӑнта ӗҫлеме те кӑмӑллӑрах, теҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Халь ҫӗнӗ столовӑй туса парӑн та ӗҫлесе пӑхас терӗм тата. Питӗ лайӑх пиҫеҫҫӗ япалисем. Продукцине ӗнтӗ илсе килсе параҫҫӗ пире хамӑр чӑваш территорийӗнченех ӗнтӗ. Хамӑр поставщиксем лайӑх продукци илсе килсе параҫҫӗ. Эп жаловаться тумас поставщикӑн ҫине. Пирӗн директор та питӗ тӑрӑшать, пуринпе те мӗн тӑвать, калаҫать ӗнтӗ. Пӗлтӗрсене пирӗн ӗнтӗ меню районтан панӑччӗ. Халӗ эпир кӑҫал ӗнтӗ менюсене хамӑр та кӑштах улӑштаркалам ачисем, потому что мӗнле каламалла, хӑш-пӗр япаласем ҫиясшӑнах мар та, а меню ӑна пустой ҫитеретӗн, ачисем ҫимеҫҫӗ тӗк ҫапла ведь котлетсем ӗнтӗ, шницельсем, биточксем ҫавнашкал гарнирсене те улӑштаратпӑр, пюре нумайрах пама тӑрӑшатпӑр, салатсем пама тӑрӑшатпӑр, компотсем тӗрлӗ тӗслисем паратпӑр. Чай юратаҫҫӗ туш ачисем, кофе напиток та, какао та питӗ веҫех юратать. Кашӑсем те молочный япала, сӗтрен тунӑ пӗҫернӗ япаласем веҫех юратаҫҫӗ. Кунта 195 вӗренекен ӑс пухать. Ачасем ҫывӑхри ултӑ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ирхи апат тӑхӑр сехетре. Малтанах кӗҫӗн классенче вӗренекенсем ҫиеҫҫӗ. Эпӗ шкула хаваспах ҫӳретӗп. Кунта кӑмӑллӑ учительсем, таса та ҫутӑ классем. Шкулта мана апатланма килӗшет. Мӗншӗн тесен поварсем пире питӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Эпӗ ытларах вӗри яшка юрататӑп. Поварсем пире питӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Вӗренӳ министерстви шкулти столовӑйсен ӗҫне лайӑхлатас тесе ҫак проекта пуҫарнӑ та ӗнтӗ. Министр тивӗҫне пурнӑҫлакан Дмитрий Захаров сӑмахӗпе ашшӗ-амӑшӗ ытларах чух ачисене сивӗ апат сивнипе кӑмӑлсӑр. Ҫакӑ вӗренекенсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Ку ҫитменлӗхе пӗтерес тесе столовӑйсенче ӗҫлекенсен шутне ӳстерме сӗннӗ. Хӑш-пӗр шкулта вара ачасене апат тути килӗшмест. Ҫавӑнпа кӑлтӑксене директорпа ҫийӗнчех сӳтсе явма пултарни питӗ паха. Ҫак проекта пур шкул та хутшӑнать. Эппин, республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенчи апат пахалӑхӗпе кӑмӑлсӑррисен шучӗ те чакса пырасса шанма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.